Manene namanenekazi, we are here. Except the highly anticipated single from Big Zulu and Emtee. We are about to react to that. We're gonna check out the music video as well because he dropped both the music. KO likes doing that. I just reacted to his shit. He's gonna drop the music video probably late during the day because right now it's around 5 now. I'm gonna react to this. If people don't sleep, we already had 50K views in 5 hours, bro. Why you guys are not sleeping? Bandusa 21, highly anticipated. I remember Emtee has a show, one man show this weekend. Go check that out. If you haven't bought your ticket, go buy your ticket. If you haven't subscribed to the channel, I don't know why. Subscribe, like, push zonke. Ndivuke ekuseni enough for this one. I wanted to be more earlier, but it is what it is. So let's check out Manene namanenekazi. Banbuza 24 yemibuzo. Ibangeni intwana yami ushona kubo ngoba lana. Hayi, kudala i-advertise le ngoma, so ndiyayazi chorus. Okay, I want to hear if Big Zulu, but he didn't mess it up. He better not. He better not. Emtee, Big Zulu. The beats. Zulu for real. Ay, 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 X-Wise. Shout out to X-Wise. Uthonsa intambo nje manje, hayibo. Wazadlalisa kwaJaiva simthinte manje. Hey, the hustler. Sha. Ay, one up asibathathe, hustler. Asibathathe, hustler. Bangibuza 21 yemibuzo, bangazona kodwa ngeke benze lutho. Bengingedwa kule meko bengikuye, obangene ntwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani, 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 funa uthando olumali. 21 question, nina nemibuzo. Bano beyibhekile, le-beef ngibona ibutho benithi kunewo. Kanti ngizelilutho imali elondaba thina sifeze bo. Basanda masixaba. Basanda masibamba. Bagcwala masipapa, basinikeza induku mashayana. Siyacela siyaphapha, nisinikeza uthando masiphanda. Niyabona siyakhankasa, sivala indlala emakhasana. Kuvuma balosemsa, kuvume nedlozisa. Le ngoma iyengozisa, nhlehla mfana ungayisusisa. Ningibona nginyonisa, sengalindisa kokhozi. Le nkabi yenkosi, ngitaka ngoshuni. Bangibuza 21 yemibuzo, bangazona kodwa ngeke benze lutho. Bengingedwa kule meko bengikuye, obangene ntwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani, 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 funa uthando olumali. Bafika ngemalaningi wenyakaza umntatsila naminingi. Namhlanje nginamalini makumele siyibale banamalini mahithi nginamaningi inkabi nekhoti yinyama eningi mankosa ninamaningi awukodwa nangibona ninamalini. Ngarapha ngacula bayiphi, ngacula ngarapha ngathi batrapha bathepha bayithi ngangixaka ngoshuni ngangikhi inkabi mayikhonya ningayifi induku esekhanda ningayifi ushuni wenkabi usuyindi sawuhlaba wavunywa nayizitha. Bangibiza ngesibukbu phela ngizamele ibubu ezamile tuktuk ngeke bangithande kwezumbulu sangena babela umoya kabi nehasla kwavuka ithongo sakhala baqala umoya bagijima imfene baqala ukuloya basithandi bonke bathi asiyona imali soyilima sonke ndima sizingane. We can't give up now, soyiphusha ngenkani mthwalo yanzima mthwalo yasina. Bangibuza 21 yemibuzo, bangazona kodwa ngeke benze lutho. Bengingedwa kule meko bengikuye, obangene ntwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani, abazazi bafunani, abazazi bafunani, abazazi bafunani, abazazi bafunani. Abazazi bafunani, ufuna uthando imali. Clean. Hayi, clean. Abazazi. Hayi, anizazi banifunani. No. Clean. Clean. Big Zulu usually, okay, Big Zulu with his necessary rhymes. We know that. I'm not usually happy with his rhymes, but this guy, he came through here, Chief. He came through here. When they saw, he didn't disappoint. We expected he's gonna disappoint, but he didn't. He didn't. Let's be fair to Big Zulu. He killed the shit. MT, we know MT never. Nah, come on, you can't put MT on a chorus and then expect less. This is the goat. This is the hustler. Bambos, 24, yeah, me booze. 21 questions. 21 questions is from 50 Cent. That's the one I know. There was no reference towards that in the song. Like, Akombi mentioning Big Zulu in his writing, there's nothing. Like, at least some young reference. Oh, the song is not 21 questions. But that's Bafunan. What we were expecting. Look, even me, I'm saying 21 questions, but it's not even. But anyway, bekumnandi balapha. Subscribe and like, man. Ndiyacela bafethu. Pholas.